Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih bun mbuo duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc corngh hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac se yiem Lomaa Sou da'3 zaang, yiem da'9 yiemc mingh taux 20 yiemc. Lomaa Sou da'3 zaang, yiem da'9 yiemc mingh taux 20 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Wuov nyungc, mbuo Yiutai Mienh gauh longx Janx fai? Maiv zeiz. Zungv gorngv jiex nyei, Yiutai Mienh caux Janx yietc zungv zuqc zuiz nyei qaqv gunv jienv. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Maiv maaih haaix dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yietc dauh yaac maiv maaih. Maiv maaih haaix dauh mengh baeqc, yaac maiv maaih haaix dauh oix lorz Tin-Hungh. Dauh dauh huin nqaang leih Tin-Hungh, yietc zungv ziouc waaic nzengc mi'aqv. Maiv maaih haaix dauh zoux longx, yietc dauh yaac maiv maaih. Ninh mbuo nyei jangx-hoh hnangv wetv tong nyei janx-daic zouv nor. Ninh mbuo longc mbietc gorngv waac nduov mienh. Nzuih meix yaac gorngv waac-doqc hnangv nangh-doqc nyei ndie nor. Maaih im haic, zioux mienh nyei waac buangv nzengc nzuih. Ninh mbuo hungh haic zoux doqc daaix mienh siepv. Mingh taux haaix yaac kungx zoux waaic bun mienh kouv hnangv. Baengh orn nyei jauv ninh mbuo maiv hiuv. Ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv leiz-latc fiev daaih gorngv nyei yietc zungv se gorngv bun yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh. Hnangv naaiv bun mouz laanh mienh maiv maaih waac gorngv, yaac bun lungh ndiev mienh zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Weic zuqc ei Tin-Hungh mangc, maiv maaih yietc dauh mienh weic ei jienv leiz-latc zoux haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Leiz-latc kungx bun mienh hiuv duqv ganh maaih zuiz hnangv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Taux naaiv bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, maiv maaih haaix dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz, yiem seix zaangc mbuo haaix dauh mbuo yaac oix biux mengh bun zuangx mienh hiuv, bun zuangx mienh buatc yie se yietc dauh kuv mienh. yietc dauh mienh longx mienh. Weic naaiv mbuo longc qaqv ziangh yiem seix zaangc mbuo ziangh horpc mienh, tengx mienh, zoux longx bun mienh. Yie sienx gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo haaix dauh yaac maaih naaiv nyungc hnamv jiex nyei. Yie maiv hnangv wuov dauh nor waaic. Yie maiv hnangv wuov dauh nor maiv benx. Yie maiv hnangv wuov dauh nor ciouv haic, doqc haic. Yietc nzengc, mbuo funx mbuo gauh benx mienh, gauh longx mienh. Mv baac maaih zanc mbuo ganh yaac hnamv nzuonx nyei. Mbuo jangx dongh mbuo zoux jiex daaih nyei sic, mbuo gorngv nyei waac, maaih deix maiv horpc zuqc zoux, mbuo yaac zoux mi'aqv. Maaih deix mbuo maiv horpc zuqc gorngv, mv baac mbuo yaac caqv-bouc gorngv mi'aqv. Weic naaiv, yiem zuangx mienh mbu'ndongx, mbuo oix biux mengh bun mienh buatc mbuo se yietc dauh kuv mienh, yietc dauh mienh longx mienh, yietc dauh maiv maaih dorngx nqemh nyei mienh. Mv baac yiem mbuo ganh nyei hnyouv hiuv duqv mbuo ganh, mbuo se maiv dunh yunh. Naaiv za'gengh hnangv Ziouv nyei waac Ging-Sou gorngv nor, maiv maaih haaix dauh zoux kuv mienh, fai maiv maaih haaix dauh benx dunh yunh nyei mienh, yietc dauh yaac maiv maaih. Weic mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh zoux kuv mienh, maiv maaih haaix dauh zoux dunh yunh nyei mienh. Hnangv naaic, maiv maaih haaix dauh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yietc dauh yaac maiv maaih. Ziouv nyei waac gorngv hnangv naaic, maiv zeiz oix zoux bun mbuo zuqc nyaiv, maiv zeiz oix zoux bun mbuo maiv lamh kaux dorngx. Mv baac Ziouv oix bun mbuo hiuv duqv yietc diuc zien nyei, se mbuo baamh mienh maiv maaih yietc dauh baengh fim, maiv maaih yietc dauh haih kaux ganh zoux nyei sic, fiou nyei gong-daqv haih benx kuv mienh, haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh kaux ganh nyei qaqv, kaux ganh nyei cong-mengh, kaux ganh nyei banh zeic haih bun mbuo duqv njoux. Ziouv oix bun mbuo hiuv duqv mengh nyei, zien nyei hnangv naaic, bun mbuo buatc taux mbuo ganh ziouc mau haic. Mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Yaac buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en se jaaix haic bun taux mbuo. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac gorngv taux maiv maaih haaix dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv jiex buo ginc, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv dongh mbuo nyiemc ganh zoux faix, zatv ganh njiec wuov zanc, Ziouv ziouc bouh mbuo faaux hlang, bun mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv. Da'yietv ginc mbuo juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv, se yiem Ziouv nyei nza'hmien mbuo oix zuqc zieqv duqv ganh. Ziouv nyei waac yiem 10 yiemc taux 12 yiemc hnangv naaiv gorngv, Wuov nyungc, mbuo Yiutai Mienh gauh longx Janx fai? Maiv zeiz. Zungv gorngv jiex nyei, Yiutai Mienh caux Janx yietc zungv zuqc zuiz nyei qaqv gunv jienv. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Maiv maaih haaix dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yietc dauh yaac maiv maaih. Maiv maaih haaix dauh mengh baeqc, yaac maiv maaih haaix dauh oix lorz Tin-Hungh. Dauh dauh huin nqaang leih Tin-Hungh, yietc zungv ziouc waaic nzengc mi'aqv. Maiv maaih haaix dauh zoux longx, yietc dauh yaac maiv maaih. Yiem naaiv douc Ging-Sou, Ziouv nyei bou, Baulo, bun mbuo hiuv duqv mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh maaih baengh fim, maiv maaih haaix dauh maaih gaux cing-nzengc, maiv maaih haaix dauh haih kaux ganh nyei cong-mengh, kaux ganh nyei qaqv, kaux ganh zoux nyei sic haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yiem naaiv lungh ndiev zungv lorz maiv maaih yietc dauh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo baamh mienh yietc nzengc dorh mbuo ganh mingh nziang gapv ganh dauh, ndorqc gapv ganh dauh, beiv gapv ganh dauh, liuz buatc taux mbuo gauh longx mienh, gauh maaih jaax-zinh mienh, gauh guai, gauh maaih qaqv, gauh maaih cong-mengh mienh, zoux bun mbuo ziouc maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Mv baac mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh maiv dorh mbuo mingh beiv ganh dauh, weic zuqc mbuo lungh ndiev mienh maiv maaih haaix dauh daaih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yietc zungv waaic nzengc, yietc zungv benx zuiz-mienh. Hnangv naaic, haih ndorqc haaix dauh gapv haaix dauh gauh longx, zungv maiv maaih. Ziouv mangc mbuo ei ninh nyei cing-nzengc, ei Ziouv nyei baengh fim nyei leiz hnangv. Liuz yiem jienv Ziouv nyei baengh fim, cing-nzengc nyei leiz, mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh maaih gaux dongh mbuo qiemx zuqc maaih nyei, weic bun mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo maiv maaih haaix dauh maaih gaux. Hnamv nyei mienh muoz aac, weic naaiv mbuo ganh, mbuo oix zuqc hoqc camv nyei. Yiem jienv ziex nyungc mbuo qiemx zuqc hoqc. Hoqc mbuo ganh oix zuqc zien nyei caux mbuo ganh. Hoqc mbuo ganh maiv dungx nduov ganh, naaiv se longc jienv haic. Mbuo maiv dungx bingx mbuo nyei zuiz yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo maiv dungx gorngv mbuo gauh longx mienh, gauh benx ganh dauh. Maiv dungx hnamv gorngv mbuo zoux kuv mienh. Daaux nzuonx, oix zuqc buatc taux mbuo ganh se benx zuiz-mienh. Buatc taux mbuo ganh se qiemx zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en yiem hnoi-hnoi. Weic naaiv, gorngv taux lungh ndiev maanc mienh, maiv maaih haaix dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, oix zuqc mangc nzuonx mbuo ganh, yaac buatc taux mbuo ganh se benx yiem da'yietv wuov dauh. Oix zuqc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien zatv ganh njiec hnangv naaic. Mbuo oix zuqc goiv yienc mbuo nyei maengc, goiv yienc mbuo nyei hnyouv, goiv yienc mbuo nyei eix, ei Tin-Hungh nyei oix, ei Tin-Hungh nyei eix, weic bun mbuo duqv benx siang-zeix daaih nyei mienh, duqv maaih siang-nyungc zeiv, maaih siang-maengc, ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo ziouc duqv longx, mbuo ziouc maiv zuqc nzauh taux hoz nqaang mbuo nyei lingh wuonh, weic zuqc mbuo maaih Ziouv zoux mbuo nyei Ziouv gunv goux jienv mbuo. Tov Ziouv Singx Lingh yiem mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, tengx mbuo haih mangc duqv buatc mbuo ganh se benx zuiz-mienh, yaac bun mbuo haih mangc duqv buatc Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, bun mbuo duqv sienx kaux Ziouv, duqv zipv Ziouv nyei en, zipv Ziouv nyei hnamv. Liuz mbuo oix zuqc gunv jienv yaac goux longx, weic bun mbuo nyei siang-maengc zanc-zanc duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Da'nyeic ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv yiem ih hnoi, se faix fim taux mbuo zoux zuiz nyei jauv. Ziouv nyei waac yiem 13 mingh taux 18 yiemc hnangv naaiv gorngv, Ninh mbuo nyei jangx-hoh hnangv wetv tong nyei janx-daic zouv nor. Ninh mbuo longc mbietc gorngv waac nduov mienh, nzuih meix yaac gorngv waac-doqc hnangv nangh doqc nyei ndie nor. Maaih im haic, zioux mienh nyei waac buangv nzengc nzuih. Ninh mbuo hungh haic zoux doqc daaix mienh siepv, mingh taux haaix yaac kungx zoux waaic bun mienh kouv hnangv. Baengh orn nyei jauv ninh mbuo maiv hiuv. Ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh. Yiem naaiv deix ziex yiemc Ging-Sou, Ziouv nyei bou, Baulo, gorngv taux bun mbuo yiem seix zaangc hungh haic nyei baamz zuiz. Mv baac mbuo nziex gorngv laaic maiv longc jienv, zoux bun mbuo ziouc daamv hlo nyei baamz zuiz nzunc jiex nzunc, yaac maiv nyiemc zuiz, yaac maiv goiv yienc. Ziouv nyei waac gorngv mbuo nyei mbietc gorngv waac nduov mienh, mbuo nyei nzuih meix maaih doqc haic nyei waac hnangv nangh doqc nyei ndie nor. Mbuo nyei hnyouv maaih im haic nyei hnyouv, ziouc maaih zioux mienh nyei waac buangv nzengc mbuo nyei nzuih. Mbuo maaih siepv-siepv nyei zoux doqc bun mienh, mv baac guangc zuiz bun mienh nor za'gengh aqc haic. Ging-Sou yaac gorngv ndorqc nyei, haaix dauh nyei maengc maaih hnangv naaiv nor, mbuo mingh taux haaix kungx zoux bun mienh kouv hnangv. Naaiv se waaic nyei mienh maaih waaic nyei maengc zoux nyei sic. Yiem mbuo baamh mienh caux mbuo baamh mienh, haaix dauh maaih naaiv nyungc maengc, mbuo zungv maiv oix zipv zoux doic, zeiz nyei fai? Mbuo baamh mienh, mbuo se benx zuiz-mienh, mbuo se benx waaic haic, mbuo nyei hnyouv zungv maiv maaih baengh fim. Hnangv naaic, haaix dauh mienh ba'laqc waaic jiex ndaangc, mbuo zungv oix leih guangc, mbuo zungv oix sienv maiv caux zoux doic. Hnangv naaic, mbuo caux Ziouv Tin-Hungh, dongh baengh fim, dongh cing-nzengc jiex nyei Ziouv ni, Se gorngv mbuo nyei maengc maiv goiv yienc, aengx maaih naaiv nyungc waaic haic nyei loz-maengc, mbuo hnamv daaih Tin-Hungh zipv mbuo nyei fai? Ging-Sou Ziouv nyei waac gorngv mengh nyei, naaiv nyungc mienh maiv hiuv duqv baengh orn nyei jauv. Naaiv nyungc mienh nyei maengc yaac maiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz, yiem seix zaangc yiem yaangh, mbuo za'gengh hungh haic nyei gorngv dorngc, hungh haic nyei maaih hnyouv qiex jiez, hungh haic nyei zoux dorngc gorx-youz. Naaiv deix naaiv mbuo nziex gorngv naaic benx faix-fiuv nyei sic, maiv zuqc zorc, maiv zuqc tiuv, maiv zuqc nyiemc zuiz, maiv zuqc goiv yienc. Mv baac se gorngv mbuo sienx Ziouv, Ziouv oix mbuo tiuv, Ziouv oix mbuo goiv yienc. Weic zuqc se gorngv mbuo maiv goiv yienc, naaiv deix maiv benx nyei sic, dongh nzuih gorngv waac-doqc, waac-cou, dongh mbuo nyei hnyouv mauv, hnyouv im, hnyouv nzorng, hnyouv qiex jiez, daamv hlo maiv gamh nziex Tin-Hungh, naaiv deix yietc zungv maanc-maanc ziouc zoux bun mbuo nyei maengc gunv zoux gunv waaic jienv njiec, gunv zoux gunv leih go jienv Ziouv Tin-Hungh mingh. Mbuo gunv zoux waaic jienv mingh. Taux maaih norm ziangh hoc mbuo ziouc haiz sienx Ziouv Tin-Hungh fai maiv sienx naaic maiv longc jienv. Taux maaih norm ziangh hoc mbuo ziouc haiz duqv njoux fai maiv duqv njoux naaic haiz maiv longc jienv. Taux maaih zanc mbuo ziouc haih lorz maiv benx nyei waac daaih orn hnyouv. Se gorngv yie zuqc ndortv deic nyuoqc, yie sienx gorngv maaih camv mienh caux jienv yie zuqc ndortv. Hnangv naaic maiv zuqc gamh nziex, maiv zuqc nyiemc zuiz, maiv zuqc goiv yienc, maiv zuqc muangx Ging-Sou donv nyei waac. Se gorngv mbuo nyei maengc ndortv mingh taux naaiv kang dorngx, maaih naaiv nyungc hnamv nor, mbuo za'gengh leih go Ziouv Tin-Hungh haic aqv. Tov mbuo samx mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo ndortv njiec taux haaix, mbuo namx hnyouv mingh ndongc haaix go. Mienh muoz aac, maiv dungx zuov, gaanv huin nzuonx daaih caux Ziouv Tin-Hungh zoux horpc, goiv yienc mbuo nyei maengc, yangh ei jienv Ziouv Yesu koi nyei jauv, longc Tin-Hungh nyei waac zoux njang caux dang, ziux jienv mbuo yangh nyei jauv mingh, maiv huin zaaix, maiv huin mbiaauc, maiv huin nqaang, mv baac tiux hmz jienv mingh ndaangc, mbuo ziouc haih mingh duqv taux dongh mbuo dingc daaih nyei dorngx, dongh njien-youh, dongh a'hneiv, dongh duqv longx, dongh duqv yietc liuz nyei maengc nyei dorngx. Weic naaiv mbuo yiem seix zaangc, mbuo oix zuqc faix fim taux haaix nyungc dorh mbuo mingh zoux zuiz, haaix nyungc haih nduov mbuo mingh zoux dorngc. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv haih kaux Ziouv nyei en, kaux Ziouv nyei qaqv, bun mbuo lomh nzoih haih lamz mingh duqv horpc Ziouv nyei eix, weic bun mbuo nyei ziangh maengc, mbuo maaih nyei ziangh hoc dongh Ziouv Tin-Hungh bun daaih, bun mbuo yiem naaiv seix zaangc, maiv gunv nangv nyei, dangh baav hnangv, mv baac bun mbuo haih ziangh duqv maaih jaax-zinh, ziangh duqv maaih eix leiz, ziangh duqv maaih mouz deic longx. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh se benx cing-nzengc jiex nyei Ziouv. Weic naaiv Ziouv heuc mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc Ziouv se cing-nzengc. Hnangv naaic mbuo nyei maengc, mbuo oix zuqc fungx bun Ziouv Tin-Hungh goiv yienc mbuo, fungx bun Ziouv Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei maengc, weic bun mbuo cing-nzengc daaih haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Oix duqv hnangv naaic, mbuo oix zuqc faix fim taux mbuo zoux nyei yietc zungv zuiz. Haaix nyungc haih nduov, haih dorh mbuo mingh zoux zuiz, oix zuqc simv, oix zuqc leih nqoi go. Laengz zingh mbuo juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx corng hnamv jienv Ziouv nyei waac borqv jienv mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuc nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Yie zuiz-mienh zoux nyei zuiz, yiem yie hnyouv hnamv nyei sic leih go Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex yiem yie hnyouv, tengx yie heh nitv faatv yiem Ziouv ninh nyei nza'hmien. Tov O Ziouv, guangc yie yiem hnyouv nyei zuiz. Meih zinh nyaanh leih go Tin-Hungh, yiem hnyouv hnamv oix duqv camv yiem mbuo seix zaangc. Mbuo baamh mienh mingh lorz nyei jauv, maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Yietc dauh maiv maaih, mv baac Njoux Ziouv korv-lienh maanc mienh. Meih maaih hiuv njang hnoi nyei sic, hnangv haaix nor oix zuqc daaih yiem naaiv lungh ndiev. Dongh mbuo hnoi maiv zinh nyaanh, maiv haih tengx zuqc ganh nyei maengc, mingh wuov tin-dorngh maiv maaih dorngx kaux yiem wuov siouc kouv. Meih zinh nyaanh leih go Tin-Hungh, yiem hnyouv hnamv oix duqv camv yiem mbuo seix zaangc. Mbuo baamh mienh mingh lorz nyei jauv, maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Yietc dauh maiv maaih, mv baac Njoux Ziouv korv-lienh maanc mienh. Meih maaih hiuv njang hnoi nyei sic, hnangv haaix nor oix zuqc daaih yiem naaiv lungh ndiev. Dongh mbuo hnoi maiv zinh nyaanh, maiv haih tengx zuqc ganh nyei maengc, mingh wuov tin-dorngh maiv maaih dorngx kaux yiem wuov siouc kouv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac jiex da'faam ginc. Oix duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, oix zuqc zien kaux Ziouv nyei en. Ziouv nyei waac yiem 19 mingh taux 20 yiemc. Mbuo hiuv duqv leiz-latc fiev daaih gorngv nyei, yietc zungv se gorngv bun yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh. Hnangv naaiv bun mouz laanh mienh maiv maaih waac gorngv, yaac bun lungh ndiev mienh zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Weic zuqc ei Tin-Hungh mangc, maiv maaih yietc laanh mienh weic ei jienv leiz-latc zoux haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Leiz-latc kungx bun mienh hiuv duqv ganh maaih zuiz hnangv. Ziouv nyei bou, Baulo, bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo baamh mienh, maiv gunv mbuo kaux ganh zoux nyei sic, fai mbuo kaux Tin-Hungh bun daaih nyei leiz-latc, maiv haih duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Leiz-latc kungx bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih zuiz, yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh maiv haih njoux mbuo ganh. Maiv gunv mbuo longc qaqv zoux kuv sic camv, maiv gunv mbuo longc qaqv fiou gong-daqv longx, maiv gunv mbuo longc qaqv ei nzengc leiz-latc, mv baac maiv haih dorh, maiv haih zorc, maiv haih bouh mbuo faaux daaih duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv ceix bun mbuo leiz-latc, bun mbuo hiuv duqv mbuo se zuiz-mienh. Mbuo maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo corc zuqc Tin-Hungh nzorng, zuqc Tin-Hungh nouz jienv mbuo. Yiem mbuo caux Ziouv Tin-Hungh mbu'ndongx corc maaih zuiz benx zuonx ndo haic nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh. Dongh nqaeqv jienv mbuo caux Ziouv Tin-Hungh naaiv diuh domh zuonx, maiv maaih haaix dauh haih tengx mbuo, bun mbuo haih yiem naaiv bung jaax jouh jiex wuov bung duqv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong doic, duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, cuotv liuz maaih nduqc dauh se Ziouv Yesu Giduc, dongh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang, yiem da'feix mingh taux da'luoqc yiemc hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh oix maanc mienh duqv njoux, yaac oix ninh mbuo hiuv duqv zien leiz. Weic zuqc maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, yaac maaih nduqc dauh yiem Tin-Hungh caux baamh mienh mbu'ndongx zoux mbu'ndongx mienh, se Yesu Giduc, dongh benx baamh mienh wuov dauh. Giduc Yesu siev ninh ganh nyei maengc weic zuoqc maanc mienh nzuonx. Taux horpc nyei ziangh hoc ninh hnangv naaiv nor zoux, bun cing Tin-Hungh oix maanc mienh duqv njoux. Ziouv Yesu se dongh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv ceix bun mbuo. Ziouv Yesu Giduc se Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo, bun mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu Giduc, mbuo cingx daaih haih yiem naaiv bung, bun mbuo cingx daaih haih yiem naaiv bung jaax jouh jiex Tin-Hungh wuov bung. Oix zuqc kaux Ziouv Yesu Giduc nyei gong zoux, mbuo cingx daaih haih duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv bungx laangc nyei yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv zuqc Tin-Hungh nouz mbuo, maiv zuqc Tin-Hungh nzorng mbuo, mv baac a'hneiv zipv mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Weic naaiv, mbuo mouz laanh mienh duqv njoux fai duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, naaiv maiv zeiz kaux mbuo ganh nyei qaqv, maiv zeiz kaux mbuo ganh nyei banh zeic, maiv zeiz kaux mbuo nyei cong-mengh. Yietc zungv mbuo kaux nzengc Ziouv Yesu, dongh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh nyei en baeqc baeqc ceix bun mbuo. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx lomh nzoih juangc jienv tengx muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotc, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox jauv yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kaux Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh jomc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kaux Ziouv. Maiv gunv mienh gong sienx Ziouv nyei mienh, kungx ei jienv hngongx nyei jauv, bun yie hiuv dingc Ziouv nyei cong-mengh, yaac hiuv duqv Ziouv yienx jauv. Tov Ziouv tengx mbuo dauh dauh sienx longx, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, mbuo cingx daaih haih yiem naaiv baamh gen hnangv daic yiem.